wanita bikina untuk pasukan tahun profesionalisme akademik. Tabigi matiting ni Huriata di Bakasan Minggu Sadaryo. Shalom, tuhita saluhutna akamanami inanami. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabigi majo tikting ni Huriata di Mingguta Sadaryon
Minggu tanggal 15 Oktober 2020 tolu. Naparjolo nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-19 setelah Trinitatis. Dengan topik minggu, banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Lando najino alai otikdo natarpilit. Napaduahon anak lahir. Naparjolo pada hari Senin tanggal 7 Oktober 2023, Tuhan mengaruniakan seorang anak perempuan bagi keluarga Bapak Apri Deni Hartono Purba dan Ibu Carolina Mastiani Tampubolon dari WIK Balai Kolam 1. Anak dalam kondisi sehat, demikian juga dengan ibunya. Yang kedua, pada hari Jumat tanggal 12 Oktober 2023, Tuhan mengaruniakan seorang anak perempuan bagi keluarga Bapak F. Aritonang dan Ibu Boru Nababan dari WIK Blok 6, anak dalam kondisi sehat dan demikian juga dengan ibunya. Yang ketiga, jemaat baru. Mulai minggu hari ini telah menjadi jemaat gereja kita, yaitu keluarga Bapak Charles Parlindungan Siahan dan Ibu Togima Nababan yang pindah dari HKBP Sidikalang, Distrik 6 Dairi. Alamat tempat tinggal di Balai Kolam, masuk ke WIK Balai Kolam 1. Yang kedua, keluarga Bapak Benson Simatupang dan Ibu Makmur Sibarani yang pindah dari HKBP Paranginan, Resort Paranginan, Distrik 16 Humbang Habicaran. Alamat mereka di Muara Takus, masuk ke WIK Muara Takus. Yang keempat, warta pemberkatan nikah. Yang pertama, warta kedua, hendak menerima pemberkatan nikah, yaitu Argatona Siburian, anak dari Bapak Parlaungan Siburian almarhum, dan Ibu Gusta Borusinambela, jemaat HKBP Batam, WIK Balai Center, dengan pasangannya Jenny Melda Francisca Manulang, anak dari Bapak Lukner Manulang dan Ibu Renta Borusitorus dari HKBP Cikampak, Resort Cikampak. Pemberkatan mereka akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2023 di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, masuk pada pukul 10 WIB. Yang kedua, warta pertama, hendak menerima pemberkatan nikah, yaitu Triveni Olsen Lubis, anak dari Bapak Rokman Lubis dan Ibu Elizabeth Simanuk Khalid, jemaat HKBP Batam, WIK Bengkong sekitar, dengan pasangannya Wita Anestesia Sitorus, anak dari Bapak Ramses Sitorus dan Ibu Lasma Borusima Juntak dari Gereja HKI Resort Khusus Bengkong Indah. Pemberkatan mereka akan dilaksanakan pada Sabtu 28 Oktober 2023 di Gereja HKBP Batam, Resort Batam, masuk pada pukul 9 WIB. Yang kelima, Pesta Puncak Tahun Profesionalisme dan Pesta Gotilon HKBP Batam. Pada hari ini Minggu tanggal 15 Oktober 2023, kita akan mengadakan ibadah Minggu, Pesta Puncak Tahun Profesionalisme dan Pesta Gotilon. Oleh karena itu, setelah selesai ibadah,
kita melanjutkan kegiatan Pesta Puncak Tahun Profesionalisme di Gedung Serbaguna. Yang keenam, pembelajaran katekisasi Sidi. Pada hari ini, Minggu tanggal 15 Oktober 2023, pembelajaran katekisasi Sidi ditiadakan dan diadakan kembali pada hari Minggu tanggal 22 Oktober 2023. Yang ketujuh, rapat pendeta Hatopan. Pada hari Senin tanggal 16 sampai tanggal 20 Oktober 2023 akan diadakan rapat pendeta Hatopan yang bertempat di Jetun Silangit. Maka Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sudi Hari Manalu MTH MM dan Pendeta David R. Hutasoid MTH akan berangkat mengikuti rapat tersebut. Kita doakan agar kegiatan tersebut dapat berjalan dengan lancar. Yang kedelapan, Pertangyangan Week. Berikut tempat dan jadwal ibadah Pertangyangan Week gereja kita pada minggu ini dapat kita lihat di layar monitor. Pada hari Rabu tanggal 18 Oktober 2023, Week Baloi Kolam 1, Baloi Kolam 2, dan Baloi Center. Pada hari Kamis tanggal 19 Oktober 2023, Week Muara Takus, Nagoya, Batam Kota, Bengkong Indah. Jumat tanggal 20 Oktober 2023, Week Baloi Kolam 3, Seipanas, Batam Kota, Batam Center, dan Kampung Nanas. Yang kesembilan, pelatihan musik. Pada hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2023, diadakan latihan musik bertempat di gereja, masuk pada pukul 16 WIB, dan pendaftaran sudah kita tutup. Kesepuluh, rapat huria. Pada hari Minggu tanggal 29 Oktober 2023, kita akan mengadakan rapat huria untuk menentukan program dan anggaran gereja kita di tahun 2024. 11. Kegiatan Tahun Profesionalisme dan Penata Layanan HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Sehubungan dengan program HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, dalam rangka Tahun Profesionalisme dan Penata Layanan HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, maka akan diadakan lomba pembuatan video profil gereja yang dilaksanakan pada tanggal 18 September 2023 sampai tanggal 5 November 2023. Bagi jemaat yang berminat dapat mengambil kerangka acuan kegiatan tersebut di kantor gereja pada jam kerja. 12. Pangojak konon dan pemberangkatan. Sesuai dengan surat ketetapan pimpinan HKBP, maka Inang Diakones Rola Silitonga akan pindah tugas ke HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia, Distrik 10 Medan Aceh, dan akan digantikan oleh Inang Diakones Deni Silitonga yang pindah tugas dari HKBP Tomok, Resort Tomok, Distrik 7 Samosir. Acara pangojak konon dan pemberangkatan akan diadakan pada hari Minggu, tanggal 22 Oktober 2023. Maka sehubungan dengan itu, yang pertama, kita mengumpulkan persembahan amplop ke depan di setiap ibadah sebagai ungkapan terima kasih atas pelayanan yang dilayani oleh Inang Diakones Rola Silitonga di gereja kita.
Yang kedua, setelah selesai ibadah pukul 10 WIB, dilanjutkan dengan acara ramah tamah di Gedung Serbaguna lantai 2 yang mengikuti acara ramah tamah antara lain full timer dan keluarga, semua sintua dan keluarga, 3 kakak utusan setiap week, 2 orang utusan setiap kategorial. 13, mohon doa kesembuhan bagi anggota jemaat yang sakit. Mari kita doakan supaya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi saudara-saudara kita yang sedang sakit. Nama-nama sudah tercantum di layar monitor, boleh kita baca. 14, ucapan selamat ulang tahun. Dicantumkan daftar ulang tahun perorangan dan ulang tahun pernikahan. Maka dengan ini seluruh pelayan penuh waktu, Parhalado dan seluruh warga jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan dengan doa panjang umurnya, sehat tubuhnya, kuat imannya di dalam Tuhan. 15, warta keuangan. Saldo akhir per 14 Oktober 2023 berjumlah 631.938.961 rupiah. Demikian Jala Songonima Tikting ni Huriata di Bagasan Mingguta Sadarion Mauliate Madituhata Mauliate Manang Dihita Saluhutna. Shalom. Laho manomunomu hatani debata, mare de mahita huhut mata pasahat peliata, pelian sada a dohut sadabe. Asa
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Hatani dibata di mingkuta sadarion, sekaligus dirangkai itu pesta puncak tahun profesionalisme penatalayanan, jalalos tapatupa, pesta gotilon di Huriatta sadarion. Tersurat di Matius biddu 22 ayat sada saha rodi ayat 14. Songonom madidok disi. Dungi diulahi Yesus mamarupama tunasida songonon. Tarpatudos do harajau banua gijang itu sada raja nama mestahon anakna nama nguli. Jadi disuruh maakana posona majo wakana ginokon nahian tu pestanai. Hapi dang ulu ro, dang ulu nasida ro. Dungi diulahi ma disuruh mana posona na asing nin nama. Pabuahamu matu akanaung ginokon. Nungahu parade pangano pestai. Nungahu potong akka horbo doho lubu. Nungarade saluhuna ipe. Roma hamu tu pestai. Alai nalaubido nasida ditois ni roha nasida. Nasada tu haumana. Nasada tu partiga-tigaonna. Ala ditakup na deba akan naposona di pasipal-sipal jala di pusa. Jadi tarimas marajai disuruh ma solidaduna mangaleksehon akka pamunui jala menurbu hutana sida. Dunginin nama madoka kana posona nungaradenian na hasea tu pestai. Alai dak tau wakka na pinioi oppe lau mahamu tu akka dala belubung arahok kamu ma tu harwanon nasa nadapot tamu. Jadi sau malawak kana posona itu akka dalan ditogihom masaluhut najupang nasida akka najahat doho nadinggan gabigok tamu ma parpestaani. Alai lau bongo raja mamer nga katamuena dapok mata nama di sisa dahalak na somar pahia pesta. Jadi didok matu ibana. Nabi hado parmasuk mutu sonamang. Aidang marpahia pesta ho. Gabi makohom maibana. Dungi didok raja matu akkana posona tali hamu mapakna dohok tangan na laus pabali hamu maibana tuna hulom maripotipot. Disima masa anggu hangkuk. Dohot na patungoripon ailaddo na dijo alayoti do na tarpilit ailaddo na jino alayoti do na tarpilit ido sahana dipatudos panurak mati usoddo harajaun ni debata ima taringo tu pesta ujuk taringo tu parpestaan jala biasana molomar pesta daksai hola sehali buah-buah adong dumanang napiga hali buah-buah adok tikting adong udangan molohingot tiki di hutanami na jolo tiki mek-mek do beiba molorong pesta mangadati ngapar jolo jo pangudang manopot ganup-ganup jabu ditopok doi adang arong do kertas udanga di hati-hai jala lao tu ganup luat boru ni hasuhuton laho mangudang mangkokon dungi lao pestai lao masuk nama tu jam ni pestai keliling do mangumupon asaro tu parpestaane alai adong do na subuiro ala ni karejo na sutartadikon ala ni kesibukan ala ni hahipason gari ada ala ni losok ni roha ala ni toisna di jalo do gokoni di jalo do dangani jala di iaka do dangani ala yala ni toisna dang ro tu parpestaani
Dia mau kana hina holongan ro manang nasoro sude udangan na digokko tu parpestaane. Ala yang go pestai sau do merdalan. Dang tergantung tu haroro ni naginokko tu pestai. Alai tergantung tu hasuhuton na patupakon pestai, pesta ucuki. Sau do merdalan. Tudos tu parpestaat do dipatudos panurak matiuson ima harajaun di debata. Marpesta sahala raja. Didok pengulianak konna sahala raja. Jala digokkon natorop rotusi. Posisi ni namanggokon ima sahalak raja dan mungkin dia adalah orang yang terpandang. Jalanunga di patupai bana akan narikot tu pestai. Jalanunga di doki bana asa diulahi pabuahon manggokon pabuaho tu natorop asaro tu parujuhan itu parpestaane. Alai di bagasa trupukon dang rotu parpestaane didok disi nasada tu haumana nasada tu pertiga-tiga onna jala lao do nasida alani tois ni roha nasida be alani tois ni roha di bagasa trupuki saut do pesta saut alai digokkom masa luhut na di dalam balobung manang naisepe digokkom maro tu parpestaane dan pesta itu berlangsung berjalan. Dia mau kana hina holongan tudos tusido harajaun ni debata digokkon dipio dipakulingi doganup asaro tu harajaun ni debata. Tudos son namangat di parpestaat do harajaun ni debata. Sude di pasikkop debata. Di lehor debata marsipanganon. Alai dak sude boy ro. Dak sude bongot ro tu parpestaane. Jaladak sude taruli di parpestaane. Imana king alani tu isni rohana. Alani kepentinganna. Alani ulaonna. Coba jo terbuka jo buku dita nomor 174 jo. 174 ayat 2. 174 ayat 2. Oke, baik maju benar. Nomor 174 ayat 2. Nastur bigi be. Be. Nabi tori pamati ronak kaing mi ni parkimot atau kutarik mak tamalongang roham ali tadi homajo. Tamalongang roham ali ubege atong sayu nang juabe tangihon pamiona ay debata mamio deba undangan ni debata, ima gokkon ni debata, rotu parpestaan
na pinatupan di bata. Ala di bagasa turpukon apa yang menghambat datang ke pesta itu. Na parjulu di ayat 5 di dok. Ala nitois ni roha na sidabi. Ala nitois ni roha na sidabi. Mereka mengetahui di boto nasida do, di bege nasida do pangajarioni. Alai dak persea nasida. Ala nitois ni roha nasida. Marugamo do nasida marugamo. Beribadahkah mereka? Beribadah. Alai di bagasan parugamo nasidai, di bagasan peribadahan ni nasidai, daktuk nasida maka porsiai haluaon, daktuk nasida maka porsiai pesta na pinatupan ni debata. Ala nitois ni roha nasida. Dia mau kana hinaholongat di bagasan gua itu atta Yesus Kristus. Ya hudok ko di pertangnya ngasongonon. Adok sada sahit ima schizofreni. Sahiton ima seseorang yang hidup, seseorang yang hidup tetapi tidak meyakini apa yang dia percayai. Dan mengului bana di bagasan ni nahina porsia anna. Dak porsia ibana tu nahina porsia anna. Jaladak pos rohana di nahina porsia anna. Salah satu bentuk ni schizofreni i tersonom mai. Molo adong medulu namar sahit. Dungi ngapa sahiti. Dungi tu ICU nama bui. Jala holan namar tangyangon nama bui masuk tu rumah sakiti. Dung masuk ibana tu rumah sakiti. Dungi ditangyak kon imana ma. Dungi didok ibana mi bagasat tangyang na dalam nama Yesus engkau harus sembuh. Dalam nama Yesus engkau harus sembuh. Jala di papos ibana do rohani keluarga namar sahiti. Pos maroham. Malum deh. Alai dung keluar ibana sa rumah sakiti. Ro masih solho na nasing. Ay baru di bereng amang. Baru pamerangan amang. Dungi do kibana ma. Dakarapa pe. Anggo dia dopan ni namar sahiti dalam nama Yesus dia meyakinkan ala yang gotu luar dakarapa be tokin nai namai tois ni roha di hapor seau. Mereka menerima undangan itu di jakko do gokkon naro tunasida alai di toicon gokkon naro dang dihanguluhon dang dihapor seai manang dang dihanguluhon hapor seauna. Napa dua kon ima prioritas pekerjaan. Nasada tu haumana, nasada tu pertiga-tiga anak. Maka seseorang itu melihat prioritas pekerjaan. Orang akan mengerjakan pekerjaannya dengan skala prioritas. Dia narumikot. Sasitongna di bagasat trupuki ala gokon ni raja do pesta berarti rumikot ma gokot tu pesta. Raja seorang yang terpandang, raja memiliki kekuasaan. Alayadong dosian nasida mamereng undangan pesta itu bukan skala prioritas, tapi undangan pesta itu adalah tapi skala prioritas bagi mereka adalah pekerjaan mereka sendiri. Nasada tu haumana, nasada tu pertiga-tigaonna. Dia mau kana hinaholongat di bagasan goreng tuata Yesus Kristus. Sasitongna riko do sude di bagasan ulau ni. Seseorang itu tidak melakukan sebuah pekerjaan yang menurut dia tidak penting. Orang yang mengerjakan pekerjaan yang menurut dia tidak penting adalah pekerjaan yang sia-sia. Riko dosude. Maka yang menentukan skala prioritas itu adalah kita sendiri diperhadapkan dengan waktu mengerjakan pekerjaan kita itu.
Enggu sudedo taulakon di perdalan ni partikian. Jaladang boy tasagi partikiata. Dangarong beti kita rotu parsauran. Dangarong beti kita rotu sosial. Dangarong beti kita rotu partangyangan. Dangarong beroti kita tu STM. Sasitong na kamang do takainang dang malodo hita masagi tiki ay 12 jom do sadari. 12 jom nai modum nama. 12 jom do nabui pakeon. Alay bodo tapakke tiki sahat tu boderi masagi partikian. Sinagi ulaon. Alay di bagasa turpukon tariho do nasada tu haumana, tariho do nasada tu pertiga-tigaan na. Mabay ni bana tarihot. Ato lema mulo sa pesta sa parujukan ni dangarok kiuntunga sani. Siyan na mangula di haumaumma, siyan na martiga-tiga umma, siyan ulaonomma kiuntungan. Maka yang mengikat mereka itu gabedang lao tu parpestani ima ulaon na nasida natarihot tu hadirion nasida jaladang boy sirang nasida sian ulaon ni nasida sigano pare. Dia mau kana hinaholongan di bagasan wartu Yesus Kristus. Sebenarnya pekerjaan itu adalah yang dilekatkan bagi seorang manusia. Aidang anong tubuh jol marap doh ulaon na duk tubuh do jolma dung mulai mengurang pe ibana baru pe diajari ibana mengula dilekatkan menempel alai gabe torop no siat tonga-tonga ta gabe siat torop no sian hita mabayan ulau ni gabe skala prioritas na tumibbo di bagasan ngulu gabe sudat ro tu parsauran. Alani ido Matius madoko di Matius ono ma tulul saya jumolu malului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama tu hamu akau deng. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka skala prioritas dalam hidup ini adalah rotu parujukan tu parpestaan napi natupa ni debata. Ro tu harajaun ni debata. Napa tolukon yang menghambat seseorang itu rotu parujukan ima kesibukan, sibuk. Sasitong nakamang do takainang nagampangan noang untuk membatalkan sebuah perjanjian adalah saya sibuk. Molo ditelepon ditolak teleponi, dungi pito Roma WA manang SMS otomatis sibuk, lagi sibuk. Kesibukan. Habis sasitong naya manan sibuk kon. Takut kamang do takenang molo hita luja mulai sa pagi sahat tu botari luja hiya pakilalandung ini ma. Asing luja hiya kuilala ale na ngadong nahu sibuk ko sederion. Kenapa kok capek kali ya? Sibuk. Dang rona sida tu parujukan, dang rona sida tu parpestani karena mereka sibuk. Orang yang sibuk adalah orang yang tidak bisa memberikan waktunya kepada sesuatu hal. Itu sibuk. Maka kesibukan itu dihubungkan dengan waktu. Maka saudara-saudara, bahaya yang mengancam persekutuan adalah kesibukan. Saya sibuk. Wedang boyauro sibuk. Bahaya yang mengancam sebuah hubungan adalah kesibukan. Dia mau kana hinaholongan di bagasan wartu Yesus Kristus. Hubungan antara orang tua dengan anak, hubungan antara suami dengan istri, hubungan antar manusia diperlukan adalah sebuah waktu. Maka ketika kita tidak bisa menginvestasikan waktu kita dalam sebuah hubungan itu dengan alasan sibuk, maka kita mengurangi hubungan kita satu dengan yang lain. Karena kesibukan. Molo didok gelekku sejabu, Pak. Nanti kita pergi jalan-jalan ya. Loh, ayah nggak bisa, ayah sibuk.
Ayah nggak bisa, ayah sibuk. Habis asitongna ngadi berengi mana tikiku naing tui mana nama. Alani suku-cukunna na parjolo ala sirik kudok saya sibuk. Pak, apakah bapak sibuk hari ini? Iya sibuk. Lalu ketika kesibukan itu sebagai skala prioritas bagi saya, dungidak ya betar lianau be tikiku, diriku, pinggolku, pamerekku, tu yanakoko. Maka yang memisahkan hubungan saya dengan anak saya yang tadi adalah kesibukan. Sibuk. Dia mau kena hina holongan di bagasan kuaran Tuhan Yesus Kristus. Rotu parujukan na pinatupan di batape. Kita harus memberikan waktu. Kita harus memberikan perhatian. Kita harus memberikan materi. Kita harus memberikan tenaga. Alaina boy mago dosa luhuk nai dengan satu kata sibuk. Alani doa dok tolu na mga batina sida. Dang boy rotu parujuhan ina parjolo to isini rohana. Dang diakui dang dihaporsiai. Na paduahon ala ni ulon na naloho tu ibana. Rumik kok do mangula tu haumana. Rumik kok do martiga-tiga. Rumik kok do mangula ulon na asing. Na patuluhon ala sibuk ibana. Dang boy tarlehon imana. Partikianna tua dopan ni debata. Namangihut saut do pestai. Saut. Siapa yang diundang ke pesta itu? Didok di ayat 10. Ditogi masa luhut na jupang nasida kana jahat doh na dinggan gabigo tamui ma parpestaani. Alai lau bongot raja mamere ngakatamui na doh mata dapok mata na manisya dahala naso marpahean pesta. Nabiado para masuk mutuso namang aidang marpahia pesta ho gabi makohom may bana dan dia diusir dari pesta itu. Mulut aja sang gijang seolah-olah mungkin kita menyesalkan raja itu ai dijodoh sudah ai digokor raja itu sudah parjahat namar pahya pesta nasomar pahya pesta alai bahasa dung di ayat 10 tolu gabe di parsoal raja ini nasomar pahya pesta gabe diusir na somar pahya pesta. Apakah busana pesta itu? Ala pesta haluau doi ala pesta las niroha doi. Alani di Efesus bidu onom ayat 14. Didok desia tong jongjong mahamu marhohot cok kasih tonga diguting muna. Akanang menulukko baju-baju pertahanan. Ima hati koran. Maka pakaian pesta bagi dia adalah ima hati goran, pamitorion ni debata. Pakaian pesta bagi kita adalah pamitorion ni debata, dibenarkan oleh Tuhan. Atong dihamuakan hina holongan di bagasan kuaran Tuhan Yesus Kristus. Siapa yang datang ke pesta ujuk na pinatupa ni debata, ialah orang-orang na pinitoran ni debata yang dibenarkan oleh Tuhan. Maka pakaian pesta bagi kita adalah ketika kita dibenarkan oleh Tuhan. Tapaubuk dosa dari pesta gotilon tungat cailas roha akamang doho takainang torop pita na hadir marminggu di bagas cadarion jala torop pita pasahatu piliatta anggau saya hudok kodi dangarong benau burju seruas ni HKBP. Ya, jala memang ido modal ta na maruhuriai haburjon ni ruas ni HKBP do. Berek kamu mada tapapungu mapatupon na nenula dungi tapasaha macelengan. Pasahat tamuna doi diisi hamuna doi pasahat tamuna doi. Na somar celengan mapilan amplok ma diisi hamuna doi. Ya. Dungi atole ma unang kepala persoalan no si panganon masing-masing uwe nabi mapatupaw si panganon di patupahamuna doi ya danga dong nau burju sia ruas ni HKBP angwa huwa tidak kode at juga rupani nidok marede mahita
Los tapapung matu pakta tu samping ningon pasahaton muna doi. Ya, tu samping. Pitor didadak doi. Ima haburjon ni ruas ni HKBP. Alani i di haburjon na songonima tapasahat pelean patumonaan ni nadaula tua dopan ni debata. Buasi tapasahat pelean patumonan nadaulai ala tarajumi do, ala dirajumi ruas ni HKBP, ala dirajumi ruas ni Huriaudo. Sudena na pinasahat, sudena ni peopnai, na pinasahat, na pinasupasu ni debatadoi. Ala ni di buku kitab ulangan ni tung macetakas do dok. Nuaik pe Roma au tua dopamu mabuan patumonaan ni nahu ula. Atok tapasaha mapiliatta akamang doho takainang nariko di huriai doi. Au naking olak kubereng masuk kita bagak do bereng osan gijang memang warna ni kipas-kipason memang bagak alaira mungkin ngau bagak ramolo marpendingin huriat tahun ditikin ajenek tahatai ma dirapok hurian non tabai ma asit tabah bani tai rapok huria ngariko nara ai ngakabur di jahamu lakan yang fokusnya jului ngariko ramar video trok kita tahatai dirapok huria narikot tu peribadah hatta do sude natapa pungui akamang do takainang takuboto nang mulai dengan sautau terbigi alai mungkin arong do pe gaung na otik-otik alai ngasongon na terasa otik terbigi takas otik lam tapauli pe tapadingga pe akaulaun akka parkokas di tonga-tonga ni huriat tahun domu tu kenyamanatta beribadah tua dopan ni debata atok tapasaha manon piliatta patumonaan ni nadaulai. Amin martang yang mahita. Tuhan mau lihat ma dia sini roham, mau lihat ma didinggan ni basam. Tung macai takas do di piuho kami, tu pesta ujuki. Holam mangaton do holam minum masini rohan mina mahamili Tuhan. Alai jujut kami dia bati tu isini roha. Jujut kami dia bati ya kaulau nami. Jala jujut kami dia bati ya kesibukan nami. Alani Tuhan merpamuati maroham dia kahagalion nami. Sairo mahami tu hasapura rea tu pesta ujuk na pinatupami. Taruli hami dia sini roham. Pasu-pasu maparsauran nami sadarion. Pasahaton nami ma pilihan patumonaan ni nahuula hami. Pasu-pasum dia li Tuhan. Pasahaton nami may sebuy hupakke hami. Tahu tu haulio di pakobasio di tonga-tonga ni huriamon. Haulio di bagas coromon. Sonang jalalas rohanami. Pajupang dohoto di parsauran nami di bagas coromon. Atok pasu-pasu maulon nami sedarion. Gabi hamuliau di goarn. Amin. Tapasaha ma piliatta pilihan na padua kon mare di mahita.
otta tapahibul marohata masuk mahita tu acara pesta gotilon. Hamurua sini huria na hinaul holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Nuaing saha mahita tu acara pesta gotilo di huria. Laho makalacot doho makamoleteho dengga basa ni Jehovah. Atong di bagasan roha mauliati tu di bata. Tapuji maibana tedehoma mengulah hita colma. Hamudo nga sa huria. Nung ngay ta jalo dingga basa dot asini roha siya Jehovah tau kuhod do. Sa luhut si lehon-lehon na dinggan nasa ulibasa na mauliutus ima naros yang gijang. Dilehod do dihita parbuin ni tano. Parbuin ni suacuana doho parbuin ni akka ulaota. Sa luhut na inunga ta jalo siya Jehovah. Atong datamama hita madok mauliati tu di bata. Didok hatani di bata. Iko buat tomu masyapa tumonaan ni sadok perbuin ni tanoi na dapot to siat tanomi naong nilehon ni Jehovah di batap tuho. Jala pamasuhom mudo itu bagasan apang. Jala bonom mudo itu ingana sipiliton ni Jehovah di batam bahin inganan na di kuarna. Iko burjudo lehonommu parpuluas yan na sagogo ni tano. Boni sinaburhomi. Sian saluhut na tubuh di tanomi ganuk taon. Atong taruhok kamu masih tok par 10-an itu bagas par peopan asadong bohal di bagas saja buku jalau junia hamu au taring utusin ninna Jehovah sebaot manak sok kapokku di hamu kapad di luar ni langit. Jala mangusehot tuhamu gabe maradu marlobi-lobi nuaing sahat mahita tu napasahat to pilihan pesta gotilon ima perbue ni panadayota di pasu-pasu ni di bata naung ita jalo di ngolutta taingok ma nama naburhon otik do gotilonna jala nama naburhon managa pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil ganuk ma niotjar ni rohana unang masyam muruk manaksian na so terjua
ai di haholongi di batado nalas roha mangalehon. Ope hurien itu hatta nomor las ni roha sadarion. Sapala patis ni sigalangon. Sapala naing mangalihot tupak sayunang madi paralang-alangan. Ay marasar si lugu-lugu ditobak ni si mamora. Say horas ama dohot ina ruas dohot naposo nang akada dana ni huriata. Hakabipi batamon maroha jala mamora tupahan ni tuhatta. Tapasaha ma piliata Roma uduran lau pasatu pilihan di tomu-tomu panorto. Setabi godang. Dimulai Mak, dimulai Mak. Damang dainang jodoh korahami ma asarohamu. Bolo onom unang comorot. Bolo onom unang comorot. Pentehamu hugora. Bolo onom unang comorot. Parjodoh na di jodoh por hatamangina. Dihamu sidua nami. Kamu tuh hapirang muna mangina. Bulak tuh hapirang. Bulak kamu tuh hapirang. Mangarari saya panas do kolam 2. Mangarari saya panas do boleh kolam 2. Boleh kolam 2 mangarari kamu. Unang ro nepiti jo nepiti nang ro. Masuk ma boleh kolam 2. Boleh kolam 2 masuk mana sida. Roma kolam 2, Rose panas. Damang dainang joloh gorahami mamanginang giliramuna.
Kolam 2 tu satu siluana. Inang. Tu satu siluamu, tu satu siluamu, tu satu. Tu satu siluamu nak, satu siluamu nak. Tu siamu kamu, tu siamu. Tu siamu kamu nak, tu siamu. Saya panas tu satu siluana. Pandalan masih panas, pandalan. Sabuk 2 baris mampu saya panasi. Saya panas pandalan, saya panas. Bengkong Indah, Jolosaima, kolam 2. Kolam Sada, Jolosaima saya panas. Bengkong Indah, Bengkong Indah saling masuk Inang. Mamora, sana mau masuk Mamora, sano mau masuk Mamora. Amang Mamora, sana mau masuk amang, sano. Setiap abang, sano abang, sano. Jolo saya masih panas, jolo saya panas. Roma, boleh kolam Sada. Bengkong Indah.
molo adong damang dainang uek balai kolam sada turu mamu sa balkon. Uek balai kolam sada nadong di balkon turu mamu abang ina. Mangaradi bolo onom, mangaradi hang bolo onom, ihut tok kamu perbengkong indah. Mangaradi kolam tolu masuk kamu siang memuna. Roma muda mangdainang kue baloi kolam tolu. Baloi center sabar majo, baloi center sabar jo. Nabang dainang na di balkon mangihum mau pasahaton parbo ini dari ulah mula. Tusiamu kamu para balo onom, tusiamun kamu para balo onom, tusiamun.
Ruas Niuriat Tanah Sambalu Center. Ruas Niuriat Tanah Sambalu Center. Madalam mamu amangin, madalam ma. Asam ulang tusaka mono. Roma Baloi Dipap.
ladok mamauliati tu Jehovah ai pardengga basa do ibana rodi sa leleng na doa sini rohana tu hita nunga tapasahat siluat ta tu huriana songo perbuin yakka na taula atong tangi hokamu mahatani di batana madok alai marhuaso do di bata manguseho salut asiasi tu hamu asa sadok tuk situtu di hamu jala merlobi-lobi hamu lau patupahon saluhut ulaon nadenggan atong taharinggat comamakobasi huriana di bagasa dame di bagasan sadani roha dohot holong ni roha jong mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggad dohot nasauli basa na mauliutus. Hupa sahat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di culom. Pasu-pasu may jalaramot ya sa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata ama nami perdengga basa na sumurung. Narodo hami tujulum mabuan puji-pujiat dohot olop-olop. Mauliate rohanami ala di pasu-pasuho nahuula hami. Gabe jupak kami perbuesian ulaon nami i. Marlas ni roha hami nuaing mangaleho silehon-lehon nami na dinggani tuho. Nalaho pasanga pokodo hami ala ni pangaramotim di hami dohot diakka ulaon nahuula hami jala malua hami di bahai kosir ragam ni parmaraan nahurak tamado hami nian majalo asini roham na gudangi ala jujut tulau si hami paretam say sama dosa nami jala unang jujur pabahenan nami i say togu mahami marhite-hite si lehon-lehon mi asalam hupa ubahami roha na sohasea jala hui hutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay marohanami marhite-hite toddim asa hutad hami godang nisi lehon-lehommu tuhami asalam girgir hami madok mauliate say urubi maka na pogos dohok na dangol
unang luas mati atura parong manangisin magkabiariho. Say tatap manahaliano jala suru pangurupi tu nasida. Saya poi maakanamora naduma asa dilehot tu akana hurangan. Say pasu-pasu mahatap tu rohanami ay ido hanguluan nitor dinami. Say paingot tami di ujung nilakanami. Asa unak kolak kanguluan di tanok kulului hami. Alay togu-togu mahami asa huparya kami hanguluan dot arta na seulu suda silehonommu tu hami. Say pasu-pasu ma namanggonggomi hami. Doho panguhum. Rodia karaja asa tigor uhum nasida jala asa diuluhon nasida pardi peneto kaulaon na dinggan say paringgas mahami mula-ulaon ay patik muhiad doi asa lamoru bilangan yakka na jukat jala lam tutorop na para siroha na pasangapokko say boan mahami siarura hasusano tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliaman amin na di banua gijak say pinurbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malomoni roham di bono tongosongon na di banua gijang legon matu hami sadari okangulua siapari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tu totim. Oras madita saluhuna. Damang dainang langsung beta tu gedung serbaguna. Dihamuna manami na di baloi kolam 2. Tangkap mak kursi teh manga sudah kursi tanda dusan. Dua ma 2B. Lai Dewi. Buah madohol lai si litonga buah kamu kursi muna itu toru. Basirupa mahita. Soksoni mah Persei panas, Okta, bawa dulu kursinya sebagian ke bawah. Dohon dari balkonan amanginan, tabu abe maju kursi teh sani. 2B hamu 2B, tutoru kursi teh. Iya. Nah di balkon pen ada balkon jolon. Bawa kursinya dua-dua aja, dua-dua. Sion, duli-duli saya panas, naik ke atas dulu, ambil dulu kursi. Biar ada kursi kita nanti. Bawa kursinya satu aja kursinya, bawa nanti ke tenda itu. Ya, bawa. Situ masing-masing. Situ masing-masing mah paturehon aka Carlosna. Ya. Si doli-doli dok kerjain mangantar. Inang Tidin dok kojo doli-doli teh mengangkat bangkon asal dok tepat tasidian akan doli-dolian sision angkat dulu atas, angkat dulu kursi dari atas bangkon dari sana mang angkat betul tahu betul ba baloi kolam sada 2 tolu sabola kantin inganana baloi kolam sada, kolam 2, kolam tolu, sebelah kantin tempatna. Don, ada ngotet dari si, damanginang, makanya kursi terus kurangi kursi tay.
hita perhalado hatok mahita asata urupi deba mengangkat kursi. Napaturele langon kamu nasiluon. Borha mahita damang dainang tu serba